Chini tini Golaghati chini Bidhan Sabha, chini minority ni block committee bai tini chwng achuk laikha. Bwskangni kormosuchi bahai wngnai, bwskango bahai khe chwng samung khainai, bahai khe samung khai agukna bagwi chwng tini achuk laikha. Tei tini oro sobaikha chini minority cell ni chini chairman, borok gwnang Shah Alam, bo phai sobaikha, tai chini oro tongo borok gwnang Amir Hussain, omo kheno chini minority block committee ni adong song tongbaio. Hai kheno chini borok gwnang Ramananda, borok gwnang Moti, borok gwnang Akhil, hai kheno borok gwnang Pohor, borok gwnang Omrit, hai kheno chwng tini achuk laikha. Bwskango puja naithok kheno chwng chini kormosuchi je tongmani aguknai hinwi chwng siddhanto nalaikha. Abo bagwino chwng tini achugwi oro chwng kok chalaimani. O koksa pandala bo thaio khlaijak tong sir? Tini Pormonagar ni community hall o chwng tini achuk laikha. Hwnkhe chini next step chwng puja ni pore khaisinai. Hambai.